Yeah, we hope that at the same time, we hope that it will be fruitful for the Baguio side, and for the Japanese side, we hope that it will be a good exchange as well. So it was beneficial for both sides. Absolutely, I agree with you. Yeah. それでは9時になりましたので、始めさせていただきます。皆さんおはようございます。Good morning, everyone. 今日は Good morning. Good morning. Welcome. おはよう。おはようございます。 Welcome to day 3 of the Specialist Dispatch Project. Today's topic is on flood hazard maps. So the lecture will go on from now until 12 noon, but there will be appropriate breaks in between. So please don't worry. During the lecture, Mr. Yamamoto will sometimes stop to ask for your opinion and have a short Q&A session. So if you would like to comment or ask a question, please raise your hand and the operations staff at Baguio City will call you. But if many hands are raised, the staff will call one person at a time. So please wait for your turn. If you are logging in from your own computer, you may press the raise hand button located at the bottom of the screen and wait for us to call you to ask the question. Alternatively, you may also type your question into the chat box at the bottom of the screen. Okay, so other than the Q&A session, may I request you to please turn off your mic during the lecture. And now we will start today's lecture. So Mr. Yamamoto, please. ありがとうございます。それでは今日の講義を始めさせていただきたいと思います。皆さんこれご覧いただけますでしょうか。地図ですけども。大阪府の中に大阪府の中には44の市町村、大阪府は44の市町村を管轄しております。そのうちの一つの大東市というところのハザードマップです。There are 44 LGUs within Osaka Prefecture, and what I'm showing you now is the hazard map for one of those LGUs. ここの大東市はこの地図1枚だけ。So for this large city, there's only one hazard map. はい、吹田市という別の市だとこういう冊子を配ってます。For a place called Suita City.They are distributing this 箱ですね。箱を開けると中に、地図がこう3つ入ってて、which contains 3 maps. 本も1つ入ってます。地図の方は地図の方はハザードマップで浸水の深さとか、Okay, there's a hazard map showing in one map. 避難所とかが書かれています。これはさっきの大東市の flooding と同じ as well as the depth. で、本の方はこんな漫画とか書いてありまして、You have something that looks like our comics. 普段の時に、いろいろ防災について学校とか家で勉強できるようないろんな知恵が、インフォメーションが入ってます。インテリジェントなね、インテリジェンスが入ってます。And the content include so many information that can be studied in the schools as well as at home. 英語でもインフォメーションとインテリジェンスという言葉があるみたいに、防災の情報っていうのも単なる情報が実際にそれがどういうことを表すのか、どういうふうに対処すればいいのかというインテリジェンスにまで高める必要があります。Okay, just as like in English, you have words like information and intelligence. In disaster prevention as well, we talk not only of information, but as to how to intelligently use such information. その理解の違いというのは各市町村によって当然違いますので、市長さんが判断して違ったものを作るというようなそういうことをしています。And the level of understanding certainly is different from town to town, city to city. So you have to
the administration has to think of how best to share such information and intelligence with its constituents. 日本では2015年に、もう全国の市町村でハザードマップを作るということが決まりました。In the case of Japan, by 2015, there was a decision to make sure that by 2015, there will be a hazard map for each and every LGU. で、ここ最近になってまた大きな災害が変わって、ハザードマップの内容を一定変更するような必要が出てきて変更をしております。And certainly, recently, there have been changes in the levels of disasters, and so there has been a need to revise said hazard maps. この講座を感じて、いろんな情報をたくさんの人々の助けで発信できるというのは非常に大きなメリットだと思っていますが、In this format that we're undertaking now, this training that we're doing, of course, it's very fortunate that we're able to share so much information with a lot of people. That is a benefit. But however, ただ反面直接バギオ市にお邪魔することができないので、今どんなハザードマップを作っておられるのか、それがどういう内容かとかいうのを会ってお話して確認することができません。However, on the other hand, because I am not in Baguio, I am not able to look at the hazard maps that you might have and then to confirm whatever contents are in those maps. ですからもうすでに知っておられることをいろいろ説明したりしている可能性もあるんで、今日の進め方はまずその2015年に全国の市町村で作る必要があるというふうにされたハザードマップの作り方というのを資料として後日提供させていただきます。Therefore, I do not know what it is that you already know, and my session might duplicate some of the things that you already know. However, because I do not know that, therefore, what I'll do is I will be presenting you with the materials later about what was decided in 2015 in Japan in making all of the hazard maps that were required. その資料についてはちょっとご覧いただきたいんですが、これ。The material that I'm talking about is this one that is on your screen right now. 80ページぐらいあるんで、今日は説明しませんが、このマニュアルはですね、2015年に日本の全国の市町村でハザードマップを作ることが義務になったときに、国の方が各市町村が使えるように作ったマニュアルです。Okay, so it's about 80 pages, so we cannot explain the contents today, but this manual was created in 2015 when all of Japan's LGUs, including the villages and towns, were required to make a hazard map for each place. And this is what the national government presented or offered as a guide to creating said manuals. まだハザードマップを作ったことがない市町村がこれを見ながらハザードマップを作ってますので、もしまだハザードマップをこれから作るということであれば非常に大きな参考になると思いますので、また後ほどご覧ください。Okay, so please refer to this because the villages and towns that were making their hazard maps for the first time use this as their reference material. And so if you have not yet created a hazard map, this might be of great help. で、今日の講義はこういったマニュアルがすでにあるという、それを現行というふうに呼びますけども、現行から最近の気候の変化を受けて、何をどういうふうに変えていかなければならないかというあたりを中心に説明しますので、説明します。So my presentation for today
assumes that there already is a hazard map, what we call the original or the existing hazard map, and then observing what are happening in your environment, then you take a look at what needs to be revised or changed. So that is what I'll be explaining today. ということで、このマニュアルとその後何が変更になったかというあたりを理解された上で、バギオ市にあったハザードマップ、情報を作っていただければと期待しております。So by referring to the manual and then observing the changes that are happening, I hope that you will understand and we'll be able to, in the case of Baguio, create a hazard map that is appropriate for your conditions, and the information that I will share will hopefully be useful in that process. ということで、このマニュアルは今日は一旦閉じますね。Okay, so now we'll close that slide and move forward. で今日の講義のスライドの方をオープンしますので、しばらくお待ちください。So please wait while I open the slides for today's session. 資料の方が変わりましたでしょうか？ Okay. Do you now see the new slides? 変わりました。そしたら今日の講義の方を始めさせていただきたいと思います。So let's start this morning's session. 自然の災害リスクを知ることの、重要性ということで、そういうことを考えながらハザードマップをどう作ればいいかというのを考えてみたいと思います。The importance of knowing the risk of natural disasters is what we keep in mind as we form or create our hazard maps. 昨日もご覧いただきましたけども、最近の多量の雨で大きな被害が起こっております。Yes, you have seen also in yesterday's session, there have recently been a lot of occasions. 空港や新幹線や鉄道の駅に被害があったという写真、昨日もご覧いただいた通りですね。And just as we explained yesterday, we've had airports and then the Shinkansen, the bullet trains, as well as railways that have been devastated by natural disasters like heavy rain. 我々の基礎としている災害対策基本法では、こういった災害が起こった後は二度と悲劇を繰り返さないというような体制に変えていくということが義務付けられています。And our disaster prevention or countermeasure law requires that in the event of these natural disasters, we should prepare so that it is not repeated. ということで、当時大きな水害が起こった後の新聞ですが、非常に興味深い意見が出ています。This is a newspaper from the newspaper that we have something that we especially take a lesson from. This is after a major rain and flooding that occurred. そこの住民の意見のところを英訳しておりますけども、家が壊れて、住民の方は避難できたというような方からのインタビューですけども、右上の箱ですね、これですね、ハザードマップを見ていれば、そんな場所に家を建てなかったのに、そういうことをしなかったので、家が壊れて避難所生活という家族にも辛い思いをさせてしまったという後悔の。After this event occurred, people who were evacuated were asked, and one of them replied in this manner, which is on the box on the top right, that if I had checked the hazard map, I wouldn't have built my house here in that location. But because I did not check,
I regret that I'm giving my family this bitter memory. もう一つの意見は、昔からこの地域に住んでいる方からの意見です。And then the one on the lower or in the middle bottom is from a long-time resident of the area. この方がハザードマップを見られたかどうかは分かりませんが、過去からずっとですね、しばしば水害が繰り返される場所に家がどんどん建っているという状況を心配されているという声がここで紹介されています。Okay, so in this case, this person, I don't know if they have referred to the hazard map, but this is a person who has lived in the vicinity and has observed many cases of disasters or flooding that were happening in areas around their household, in the community. こういった声を受けて、浸水のリスクを住民の皆さんに明らかにしていくというのを法律で義務化すべきではないかという声が強くなってまいりました。And because of this, even among the citizens, there is this very strong desire that laws should be made informing people about the flooding risk in particular areas. その一番便利な効果の高いやり方として、不動産を取引する業者ですね、企業に不動産の売買の時にあらかじめ契約が成立する前に浸水の危険性を説明するというのを義務付けるべきではないかというようなアイデアが出てきました。And there was this idea that the best way, the most convenient as well as effective way of informing people about flooding risk is to require that realtors, the real estate sellers, before they enter into agreement with the buyer, should inform said buyer about the flooding risk in the area that the land is in. このような声を受けた時の当初の政府の反応ですが、法律で義務化するのは厳しすぎるということで、不動産業界にハザードマップを活用して水害リスクの知らしめるということの協力の要請をするというような対処がなされました。When this happened, initially, what the government said is that writing that into the law is much too strict. But what we should do is to seek the cooperation of the real estate sector to use the hazard maps to inform prospective buyers about flooding risks. 次の真ん中の写真はそういった不動産の民間の企業の皆さんに、リスクを周知する協力依頼をした研修の場面です。But you see in the picture, the small picture in the very middle of the slide is a session, a training session with private real estate developers and sellers to seek their cooperation in this regard. 非常に強力に、賛同してくださった企業もありますし、十分な反応が得られなかった企業もあるということで、その次の年にはやはり義務化すべきではないかということで、この写真は当時の大臣、国土交通省の大臣ですが、義務化していきますという記者会見をしております。Now there were companies that did cooperate, but there were also those companies that did not fully or inadequately cooperated. And so in the next year, the picture at the bottom shows you the minister at the time of the Ministry of Land, Infrastructure, Transport and Tourism saying in a press conference that we will make this a something that the real estate brokers must do. この大臣の発言を受けて、2020年の8月に法律が改正されまして、不動産の業界の各企業は不動産売買時に
リスクを周知するのが義務化されるという内容で法律が改正されました。And so in August of 2020, after this press conference by the minister, there was a revision, a partial revision of the what we call enforcement regulations, or RR, of the real estate brokerage Act, which made it the duty of the real estate brokers to inform about flood hazards. はい。どうぞ先生。はい。こういった義務化の流れに応えるべく、ハザードマップの表示方法等も一定の変更が求められたということです。And so as a result of this revision also, there was an added need for the hazard maps to likewise be revised. このような背景の中で、私の仕事をしている、大阪府で、どのようなリスクがあるかというのをつかむのを理解するのを目的に、改めて大阪府の地形的な特徴と自然災害の関係を理解するということが一つの今日の研修の目的です。And so in today's training, what I'd like to emphasize are these 2 points that Osaka Prefecture, in which prefecture I work, also had to make clear what the risks are, particularly the topographical features of Osaka Prefecture and natural disasters, what is the relationship, as well as the risks that are associated with natural disasters and hazard maps. そのような大阪の例を参考にしていただきながら、2つ目は自然災害リスクとハザードマップの関係を理解していただきたいと思います。And so as a result of sharing the experiences of Osaka, I hope that you will understand what are the risks that are associated between natural disasters and hazard maps. バギオ市にも特有の地形がありますけれども、そういった地形の特色と自然災害の関係がどのようになっているかというのを大阪を例に説明していきたいと思います。I am sure that Baguio itself has certain topographical characteristics, but what I'm going to explain today is the topographical features of Osaka and how it relates to natural disasters. これが大阪の周辺を含めた航空地形図です。Okay, this shows you the basic topographics of Osaka, showing the natural features. 大阪府のエリアは今カーソルでなぞっている場所ですね。So it's an area that is surrounded by mountains. で、昨日説明しました寝屋川流域はこの淀川と大和川と生駒山地と上町台地に囲まれたこのエリアが約270平方キロになります。And just as I explained previously, the Niagawa River Basin is composed of the areas that are fed by the Yodo River, the Yamato River, as well as the mountain district, which is called Ikoma. And it has a total of 270 square kilometers in area. 日本に来られた方は行かれたことがあるかもしれませんが、非常に古い都の京都はこのエリアです。And in this area that I'm marking with my right now, this is the old capital called Kyoto. さらに、講義中、すみません、失礼いたします。ちょっとすみません、レニン様のおととびがちょっとありますので、一度レニン様の方で再起動いただいてですね、その間、すみません、サンバー様の方で通訳を代わりに行っていただいてもよろしいでしょうか。すみません、はい、じゃあ再起動します。かしこまりました。はい、失礼いたしました。はい、よろしくお願いします。はい。もう一つ有名な観光地、奈良はこの盆地です。
And another tourist spot is it's called Nara, right beside located in Osaka Prefecture. で、大阪の隣の大きな港町の神戸というのがここにありまして、And here there's Kobe. 私は今ここから私の家はここにありますので、この辺りから発信しております。And my house located here, so I'm joining this lecture from here, Kobe. このように山と平地と海に囲まれているのがこの辺りの地形の特色です。So this is the characteristic around this location of the shown on the map, surrounded by the mountains and then plains. 昨日も説明しましたが、この淀川から大和川南北に寝屋川流域の断面を見ますと、下に掲げたような図になります。If you actually see the location from north to south, and then that's the map shown, indicated lower hand of the on the slide. 大きな特徴は、この地域はこの大和川の堤防、ごめんなさい、淀川の堤防、大和川の堤防よりも低い位置に位置していて、東西を山や大地に囲まれているお盆状の地形をしているということです。The characteristic of the area here, as you can see the lower hand of the slide, there's levees right beside Yodo River on the left side of the chart, and then there's Yamato River on the right side. And then where the residential areas between those Yamato River and the Yodo River, and then it's actually located and surrounded by the plains and the mountains. ということで、7割、8割のエリアに降った雨は人工的にポンプで川に排水するというような課題を持っている地域でもありました。So meaning this area had issue before, about 70 to 80% of the rainfall, they had to manually pump it out, and then they had to release it. で、水害を起こす一つの大きな原因は台風です。And one of the major reasons causing flooding is the typhoon. で、台風は侵入する進路によって、大阪に及ぼす危険度が変わります。The degree of the hazard level that causing the or hitting the Osaka area, it depends on the direction of the typhoon is hitting or entering. 一番危険なコースがこの大阪湾を横切る形で台風が大阪に接近した時です。The worst case scenario ever was when the typhoon was actually crossing the Osaka Bay from down south to north. 台風がこのようなコースに来たときに、東西にそびえる山や東西にそびえる山が風に与える影響、この淡路島の山が風に与える影響というのをイラスト化したのがこの図です。And this is in the following and then the current slide that you are seeing is the effect that brought by the how the typhoon hit the mountains surrounding the Osaka Bay, such as the Awaji Islands and the other mountainous areas from lays from the east to west. 台風は非常にたくさんの水蒸気を含んで強い風を伴う異常気象の塊ですから、それがこの矢印の方向で大阪湾を横切ってきますと、前に東西にそびえる山にぶつかって、多量の雨が降ることになります。And how I explained a while ago, the typhoon across the Osaka Bay from south to north, that actually brought a lot of rainfalls and then the heavy rain. 陸の方が日中は温度が低いですから、そこで冷やされて上昇気流に乗った水蒸気が一気に多量の雨を降らせます。
And what happens is the so-called the cold air or the wet air actually causes the heavy rain. そのような場合に、内水の氾濫と外水の氾濫というのが起こり得ますので、そのメカニズムと実際に起こった時の写真をここに提示しています。And here there are 4 pictures shown on the slides. Those are the effects when the inland water flooding as well as the outside water overflow occurs. 左側は内水氾濫と呼んでいる氾濫で、川が危険な水位にならないように、皆さんが住んでいるエリアに降った雨をでポンプによる排水を抑制してわざと水をあふれさせた状況です。The role for the inland water flooding is to avoid the overflow of the water from the outside. So we actually make the flooding area in the residential area. 右の方はそういったコントロールができないような地域で、川の増水に従って堤防が壊れて、一気に、市街地に洪水が流れて入った、そういった場面とそういった被害が起こった地域の写真です。On the other hand, in case of the outside water overflow, meaning it's already out of control, we cannot control or adjust the volume of the water coming into the residential area, such shown on the right side of the slide, as well as the lower right hand of the slides. 仮に市街地に流入した水の量が同じだとしても、この両者の違いは、堤防が破壊されて洪水になった場合は、水が非常に大きな勢いを持って流れるということで、破壊力を持っているということが大きな特色です。Even if the volume of the water coming into the residential area in case of the heavy rain, but the difference between those two, inland water flooding and then the outside water overflow, the intensity of the water flowing into residential area is totally different. So as you can see on the slide, the intensity of the water flowing into residential area on the outside water overflow is much more intense. 左の下の写真でご覧いただけるのは、これは下水で、下水の水を河川に全部排水しきれなかった状態の時に、マンホールから水が逆流してきている写真です。And as you pay attention to the lower left-hand corner of the slide, you see the water actually overflowing coming from the manhole. 右の方は氾濫して周辺の家が全部壊れてというような大きな被害があるのと違いが明らかだと思います。And this is obvious the difference between the right side, right-hand corner of the slide, where the houses were completely destroyed due to the heavy rain. 左側の写真でも水は非常に濁っていますので、水深が約50センチぐらいになりますと、こういったマンホールとか側溝とかに足を踏み入れて流されてしまうというリスクがやはり存在するので、安全な地域とは言えません。So since this area, even though the intensity of the rainfall, the area is so intense, however, this is already flooded. So meaning it's not easy or it's not safe to go outside. I'll switch to Sir Rene from here. He's back. このようなメカニズムを理解していただくことで、どういう時期になるまでに避難すべきかと、どういう状況になれば危険なのかというのを掴んで理解してもらう、そういう情報として発信しています。I will continue. So from on our end, we continuously make announcements and notify residents the level of the hazard level of the rainfalls.
ハザードマップに記載している他の情報としては、土砂災害に関する危険エリアの情報があります。Then Sir Rene is here, so I'll switch with him now. 土砂災害ということで表示されるだけですが、実際にはここにあるような3つのパターンがあります。Sir Rene, you're mute. Mute? When we speak of sediment disasters, can you hear me now? Yes. When we speak of sediment disasters, it does not mean only one thing, because as shown here in the illustration, there are 3 patterns that happens during such disasters. Sensei, dozo. はい。一番左は土石流ですね。大きな特色としては、何らかの形で自然のダムができて、家が山の後ろで倒木が起こって天然のダムができて、それが一気に押し寄せるなど、非常にたくさんの水が急に土と一緒に流れ出てくるというのが大きな特色です。One is called on the left side what is referred to as debris flow. It means that all this earth, sand, and stones are gathered on a certain area, and then when the heavy rains come, it forms some sort of a dam. When the heavy rains come, they will then be pushed. All will flow down. 溜まった水が一気に流れ出てくるわけですから、ダムの決壊とよく似た状況で、その水のスピードは40キロ、1秒に10メーターですね、ぐらいになるので、オリンピックの選手でも走って逃げることができないようなスピードで、土石流は襲ってきます。And because of the water that's gathered behind and then it flows, then the debris flow will happen at the speed of what's mentioned there, up to 40 kilometers per hour. That's actually 10 meters per second. Even an Olympic sprinter cannot run that fast when debris is coming at that speed. ですから家で様子を見て見つけてから逃げるということでは遅いというのをこういったメカニズムから理解してもらうのが目的です。And the objective here is to show you that this is the mechanism, and therefore, if you are at home and you say, well, I'll observe, and then if I see something happening, then I will run away. If you think that way, it will already be too late when you observe what is happening. 真ん中は地滑りのメカニズムが簡単に書いてあります。In the middle, you have a simple explanation of the mechanism of landslides. これはたくさん降った雨が地表を浸透して硬い地盤の境目にある上の土を全部根こそぎ、滑らすというようなものです。Okay, so the landslide is what happens is the land itself is solid, no? Except that there is so much water that the flow now overcomes and then pushes that part of the slope downward. And that slope will, of course, fall down in what we call a landslide. 特色としては非常に、たくさんの土、広いエリアが一気に動きますので、一旦滑り始めると止めることができませんし、小さな村であれば全部が土に浸かるというような、そういう例も報告されているような危険な現象です。And the thing here is that it generally moves a large amount of soil over a large area, and that's why the damages are quite devastating. And once it starts, it is very difficult to stop. In fact, we have heard of entire villages covered by landslides such as this. このような危険のあるエリアでも兆候が出てから逃げるというのではエリアが広くて遅すぎますので、早めの避難が必要だということを理解してもらうのがこういった現象が起こりうるリスクのある場所に住む人々への啓発の目的です。Okay. And because the area affected is very large, again, it is difficult to announce that something is happening. If you announce it when it is happening, it's already too
late. And so it's important for residents to understand the need for a timely and early evacuation in order to avoid this kind of disaster. もう一つの土砂災害は崖崩れで、崖のすぐそば、上とか下に住んでいる方々は、普段から危ない地域に住んでいるという自覚はあるとは思いますが、崩れ始めると一気に家が破壊されるような危険な場所ですので、そういった場所にも注意を喚起しております。And the third one illustrated on the right is what we call a rock fall. Where you have an area that suddenly will be destroyed, it falls down. And so it is not only the houses at the bottom, but also the houses on top, which are affected by a rock fall. And I'm sure people who live there understand that it is a dangerous situation, but it's still important to emphasize this point. Sensei, dozo. はい。またリスクハザードマップ等で、注意を促すもう一つの気象現象としましては、高潮があります。The other mechanism, the other thing that we must be aware of in our hazard map is what is referred to as a meteorological effect called the storm surge. 高潮の発生のメカニズムは、ここに書きましたように、台風のような低気圧で海面が上に吸い上げられるという現象。The storm surge is as shown in the illustration. It happens when you have a typhoon, which is a low pressure occurrence, and that typhoon will now tend to suck up the seawater. The water surface is affected, and it will cause winds that cause high waves. それと台風に伴う強い風が波をさらに大きくするという現象がミックスして非常に早い短時間で急激に潮位が上がるというようなメカニズムで発生するというのをイラストにしています。Okay, so the low pressure brings up the water, and of course in a typhoon you have strong winds. The strong winds will cause the waves that are created to become bigger. And the thing here is that in a very short time, you have this tidal water, this storm surge that happens. 突然潮位が急激に上がるというのが重要なポイントでして、知らないと海を見ていて海の状況を観察して自分でリスクを判断しようというのでは手遅れになるという点がこういった情報発信の目的です。Okay, so it is important to point out here that the water level would suddenly go up and in a short time head for the shore. And so this information must be shared because for the residents, if they wait to observe the sea and see if it will happen, it will already be too late. 特に、顕著に海面上昇が起こるというのが大阪の地形の場合は台風がさっき言いましたけども大阪の西側の大阪湾を横断したそういう進路を取るときです。And the times when this storm surge would occur would be when the typhoons hit Osaka on the west side, meaning it passes through Osaka Bay. Then that is the time when storm surges would be strongest and would naturally happen. 日本は、フィリピンと同じく、北半球に位置しています。Well, just like the Philippines, Japan is in the northern hemisphere. ということで、台風は反時計方向に回転した状況で、押し寄せてきます。And the typhoons would be moving in a counterclockwise manner as it approaches. これがオーストラリアのような南半球であれば逆の時計方向に回転しているというようなメカニズムですが、日本や
フィリピンでは半時計回りに回転しています。If we were in Australia, the reverse would be true. The typhoon would be moving in a clockwise direction. But because of our location in the Northern Hemisphere, in the case of Japan and the Philippines, the movement is the opposite. It's counterclockwise. 台風によって、発生する風は台風の西側、東側、同じ強さなんですが、台風自身が進むというスピードが西側では風を弱らせ、東側では風をその分強めるという傾向にあります。Okay. Depending on the typhoon, the wind's strength on the west and east portions would be the same. But as it moves forward, in order to move forward, the winds on the western portion would tend to be weakened, and correspondingly, the wind speed on the eastern side would be stronger. ですから台風が大阪の西側を通過したときは、台風の風に台風のスピードが加わった強い風が海の水を大阪の陸地側に押し寄せるような形で動くというのがこの図から見ていただけると思います。So what this means, when Osaka is hit by a typhoon on its western portion, the speed of the typhoon and the speed of the winds would be stronger as it hits the coast of Osaka itself. And this is what you learn from the illustration that is shown here. このような台風の侵入の経路はテレビ等を通じて住民の皆様は誰でも知ることができる情報です。Okay, and so when the typhoon approaches, the information about the typhoon scores is something that is shown on TV, and all the residents have access to that information. 高潮の発生のメカニズムや台風の東側の風の強まりによる波の打ち寄せ効果が顕著であるというようなことが、そのインフォメーションに足されてインテリジェンスになりますと、沿岸に住む人々は被害の兆候が見えなくても早く避難しなければならないということが理解できるというふうに考えて、このような情報もセットで発信しております。And so, if this information, knowledge about storm surge mechanism, as well as the effect of the typhoon on the eastern side and how it can affect the waves of the sea, this is very important. And so, if this information turns into intelligence, knowledge, then the residents on that side will not need the typhoon to actually hit them, but they now have the information and the intelligence to decide that evacuation is necessary. こういったメカニズムの、勉強に値するような情報以外に、視覚的に危険を察知していただけるように、災害の写真も合わせて発信をしております。Okay, so this kind of information is not just really for learning, as a way of learning, but it should be a way for people to understand the corresponding risks. And so we share that intelligence together with photographs or illustrations from actual disasters. 例えば洪水の中に残された家の状況。This shows you, for example, what happens in flooding and what happens to the houses during such incidents. こちらは崖崩れの状況ですね。土砂災害。
This shows you about what happens during a sediment disaster. これは高潮で、急激に水位が上がった後の状況ですね。It is also showing you what happens when there is a storm surge and its effects. このような動画や写真で、もし避難しなければどのような危険が身の回りに迫るかというのがを知ってもらうのがこういった写真を発信していく一つの目的であります。The objective of showing videos and photos like this is to show people that if you are faced with such a disaster or such an event, then what are the dangers that would likely happen? 非常に恥ずかしい話ですけど、この動画、これは避難を遅れた住民の方が撮影されたもので、この動画が皆さん見れるということは、2階に避難されて、人命は守られたということですが、非常に命を失うリスクに紙一重の場所におられたということで、この映像が残っていること自身はあまり褒められたものではないような気がいたします。Well, it is unfortunate and actually rather embarrassing because this video, as shown, shows you that there are people who did not evacuate, and that is why we are able to see this video. But it really shows you the risk to life and property. This kind of images emphasize to us. この写真は、ちょっと動画が入手できなかったんですが、ここが道路で、車が前方の異変を察知して止まって、撮られたものです。右の方が山でして、この山全体がゆっくりとスローモーションのように、動きながら前の道路と崖が滑って崩れてしまったというような場面のニュースで流れた報道の写真の一部です。Okay, this photograph is actually, I don't have the video for it, but it was taken by a driver, a passenger who stopped before hitting the sediment disaster area, and they actually took photos and video. The video would show you that the right side is the mountain, and very slowly, as if in slow motion, then you have the sediment coming down from the mountain until it finally covers the entire road until the left side of your screen. 避難していなければとても逃げられないというのがよく動画からは理解することができました。So if you watch the video, you understand that if no evacuation is done, then certainly you will not be able to avoid that disaster. You cannot run away from it. So. こちらの方はこれも動画で見ると急激に水位が上がったのが分かるんですが、右の方が川、左側が同じ川の海側ですけども、急に水位が上がって、水門を閉めてかろうじて、浸水をブロックできたということですけども、もしそれが超えていたり水門がなければですね、非常に広域なエリアが浸水したというのをハザードマップと合わせて見ていただくことで、高潮の危険っていうのが理解できるように、発信されたものです。The video for this would also show you how fast the seawater level rises in a storm surge. And well, it's very lucky that we have this, there's a mechanism for closing the waterway, because the river is on the right side and it's the same river on the left side, but on the side of the sea. And if there were not these valves or these gates that prevented the water from entering, or if the water level had gone up to a level where it would overcome that height, then it is something that is really dangerous, and it's something that you will understand if you look at the hazard map
and the possible destruction that storm surges can cause. こういった情報や災害のリスクというのをハザードマップという、ディザスターリスクっていうのをハザードマップにどういうふうに反映していったらいいかというのを休憩を挟んで説明させていただきたいと思いますので、これから10分間、休憩をしたいと思います。Okay, this next topic will be how the natural disaster risk can be shown on the hazard maps. That's what I'm going to explain. But first, we will have a 10-minute break. So we'll see you again in 10 minutes. そしたら10分後にお会いしましょう。Okay. See you in 10 minutes.
すみません。ちょっと山本様の方に確認しますので、すみません。少々お待ちください。お待たせしました。それでは再開をさせていただきたいと思います。Thank you for waiting. We will now continue with our session. これは昨日もご覧いただきましたけども、左の方が浸水の想定区域図です。都道府県の方が作成して、市町村とあるいは住民に、情報発信できるように作っております。This is something that you have seen yesterday. It shows the probable or possible flooding areas. Maps like this are prepared by the prefectures, by the provincial governments, and then shared with the LGUs in its area for sharing with residents. 合わせて、この地図ではどの地域がどれだけの浸水深さになって、それがどのぐらいの時間続くんだということしか分かりませんので、右が、これも昨日説明しましたけども、どれだけのリスクがあるのかという危険度も合わせて発信しているという大阪府独自の取り組みをしております。In the case of Osaka, Osaka not only shares the hazard map, but it also tells you the possible depth as well as the time that the flooding will occur, as well as the level of danger in the different areas within that map. 川の洪水というのは、中小河川から大きな河川に流れていくということで、それに耐えうる構造の容量の河川の断面を確保できるように堤防が工事されております。Okay, so the flooding from the rivers, in flooding from the rivers, you have smaller rivers gathering into the bigger rivers. And so you design in such a way that you have enough capacity to deal with whatever that extra water will be. ところが最近の洪水の中には大きな川の方が先に増水して中小河川の水が大きな川に流れ込むことができずに逆流して氾濫したというような例が発生しております。However, in recent experience, we have seen the bigger rivers becoming inundated early. And so the water from the smaller rivers will not flow. In other words, there is a backflow. There's a reverse flow of the water that we have been seeing in recent inundation incidents. そのような災害を受けて、昨年水防法が改正されまして、国と大阪府が、国が指定した重要な河川以外の中小河川すべてについても浸水想定区域図というのを作るように変更になりまして、現在それが変更された内容の一つです。But with this recent disaster, there's a new law where the national government, because normally it's the big rivers that are covered by the national and the prefectural governments, but the national government said, ordered Osaka Prefecture to also create this what do you call it, evaluation of small and medium scale, meaning not very big but smaller rivers, and this is something that is 変更中ですか？変更されましたんですか？変更されて作業もされました。はい。So this has been revised and these activities have been implemented. こういった浸水の想定区域図や危険度を表す情報を発信するのを受けて、市町村の方ではハザードマップを作ってもらっております。And so with this possible flooding areas being identified, including the risks and hazards, the LGUs, after receiving that information,
are also creating their particular hazard maps for their own areas. 大阪府の方で作成している洪水の浸水想定区域図では、川が氾濫した場合に、浸水が想定されるエリアの深さとその浸水の継続時間が読み取れるマップを出しています。And so in the what's called the estimated flood map, inundation map, what the Osaka government has also done is to show the areas as well as the possible depth and the time of the estimated time that the flooding will continue. 正確にはこの左の地図は河川管理者が作成するということになってますので、国と大阪府が作っているものです。Okay, so to be very clear, the one that is the map that is on the left is created by the office in charge of rivers, and so it is a map that's created by both the nation, the central government, as well as the government of Osaka Prefecture. このような情報をもとに、右に掲げた水害ハザードマップというのを市町村が作るルールになっています。So based on this information on the left, then the rule is that the local governments, the other cities and towns and villages will now create their particular flood hazard maps. 浸水の想定区域図に、どこに避難したらいいか、どういうルートを使ったらいいかというような情報が付加された内容になっています。Also, in the estimated flood inundation areas, if it happens, there is also the information given as to where the evacuation areas are and what route to take in case there is a need for evacuation. このような浸水想定は科学的知見に基づいた予測とコンピューターによるシミュレーションによって作られていますが、実際の災害がハザードマップとどのように一致するのかを次の図で見ていただきます。Okay, so this flood estimation is done based on scientific facts as well as simulations done by computer. So what I'm going to do next is how do you show these findings on the hazard maps. これは平成30年だから何年前だ3年前4年前ですねに、倉敷という町で起こった水害の浸水のエリアが赤のレッドラインで示されています。Okay. This actual flood disaster happened 4 years ago in a place called Kurashiki, and the areas that were flooded are the areas that are encircled in red. 青で着色されているのがハザードマップで示された浸水深で、左のゲージに示されている通りに色が濃くなるに従って4メーター以上の深さというようなものが事前にハザードマップという形で情報公開されていました。Okay, and well, this is what really happened in that map. But what is important to note here is that this information has been shared in a already in the hazard map of that area. The area marked in blue, in different shades of blue, are the areas that were flooded, and the color, the darker the color, the deeper it is. So it's up to a level deeper than 4 meters. 実際の災害による浸水範囲がハザードマップで示されている洪水の浸水の想定区域とほとんど一致しているというのが確認していただけると思います。And so what this shows you is that what the hazard map informed the public, especially as well as the depth, is what actually happened. It's almost a one-to-one correspondence between what was predicted and then what actually happened.
ただ地図に色が塗ってある情報というのが実際の災害にいかに一致するかというようなことを知ってもらうのもハザードマップを使ってを利用して避難する動機につなげるというのに非常に重要だと思っています。So it's very important to show this because then when a disaster occurs, it really is important to be able to evacuate. And so this proof of how effective the actual map and the actual incident was is very important. 同じように、災害の状況とハザードマップというのがいかに情報を正確に予測しているかというのを発信する試みとして、浸水エリアのカメラからの動画発信等も行っております。And so, in the same way, it's important to show that the actual disaster and the hazard map information has been predicted quite accurately. And videos like in the photo that shows you there, you have cameras that are set in place to show the actual damage as the disaster is happening is also これは共有されるんですか？その後ですか？インターネットでホームページ等で見に行くことができます。So, つまり actual time で実際の時間で起きてる時間で。はい。So on actual time when the disaster is happening, because these videos are shown on the homepage, then an interested party can access and look at these videos as the disaster incident is actually occurring. 特にこの数年続いています非常に狭い場所で局地的に短時間の間にたくさんの雨が降った場合に川がどのように増水するかと、それで堤防を少し溢れているというような状況がこの時の写真動画からは見ることができました。Especially in the past several years, because as you know, a river would have wider and narrower areas. In particular, in the narrow areas, how would an increase in the volume of the water affect the water level in that area is actually shared. And it tells you when, it even showed times when the levee was overcome by water. 同じ日の堤防川の中の方から見た写真ですけども、市街地の方には少し水があふれただけでしたけども、堤防が破壊されていると、構造物が潰れているというような状況も目にすることができます。This view is shown from the river side looking to the levee. The levee itself, the road itself is not affected, but as you can see, the water destroyed a portion of the levee. ハザードマップでその場所というのを合わせて確認しますと、この丸のエリアで川が増水して×がつけてあるところで堤防の構造物が破壊されたということで、危険を示している場所と実際に増水が起こったところが一致しているというのが確認できるというようにしております。And if you look at the actual hazard map for that area where this flooding incident happened, the area encircled in red is that particular area where the video recording was taken, and the X spot is where a portion of the levee was destroyed by flooding. このように単なる地図に示された着色のゾーンが災害の発生の可能リスクにいかにリンクするかというのを人々に伝えていくというのは大事な作業だと考えております。And so it showed the risk, and then here it's very clear that in the zone that was marked as dangerous, the incident actually happened. And so this is an important part of how we inform the people that the hazard map is not just a simple map, but it actually shows the particularly dangerous areas. で、こういったハザードマップをどこで確認できるかということですが、作成は各市町村ですので、
例えば新聞の折り込みに入れたり、各家庭に印刷物として配布するというのが一つ。それからもう一点は、ポータルサイトを設けて、インターネットからアクセスして確認することができるようにしております。Okay, and as mentioned, the hazard maps are made by the local government units. And so, how do you confirm the contents of the hazard map? There are two ways that we do it. We would include it as some kind of printed material that's included with the newspapers or a publication that is shared with the residents. The second way is to create a portal site where the interested parties can access through the internet. 地元の情報は市町村や大阪府のホームページから確認できますが、国が作ったポータルサイトではいろいろな種類の災害やいろいろな町で作っているハザードマップというのを確認して、比較検討することができるようにしてあります。Okay, so as mentioned, the LGUs as well as the Osaka prefectural government have the maps or the information available in their own portals. But if you want to look at what's happening nationwide, there is also a national portal where the different disasters, the different areas, the different hazard maps of various areas are also shown, so that if you're interested, you can also compare as well as study more details. どうしても日々の啓発や学習の中では種類の違う災害、例えば洪水、あるいは土砂災害、津波などを別々に考えてしまうという傾向にあります。Of course, in the course of studying this, there is now a tendency for people to study the different hazards, the different disasters. For example, flooding hazards or sediment fall hazards and other kinds separately. 最悪の状況を考えた場合は、複数の災害が同時に発生するということは否定できません。Of course, in a worst case scenario, it is possible, we cannot say it will not happen, it is possible that multiple disaster incidents can happen in the same place at the same time. という状況の中ではいろいろな複数の種類のハザードマップを重ねて表示して、自分の住んでいるところにどういった災害リスクがあるのかというのを確認できるようにしてあります。And so what we've done is we provide various maps that show these different possible disasters. And so an interested party can check what are the disaster risks, multiple disaster risks that can happen in their own area. 左のこの真ん中のマスに見たい場所の地名を入れて、アイコンをクリックすることで、例えば津波や高潮、土砂災害のリスクのハザードマップをそれぞれバラバラに見ることもできますし、アイコンを複数クリックすることによって、重ねるハザードマップで、複合する災害リスクを確認することができるというような構造になっています。So in this portal site, there is on the left side in the middle portion, there is an area where you can put the location, the name of the place that you want to check, and then you can click on one of the, the flooding hazard, landslide hazard, tsunami hazard, among other things, and see what the particular hazards are there in that particular location. Or conversely, but when you have put the location already, you can click on multiple possible hazards and disasters, and then you will see a map that shows you the flood, landslide, and tsunami hazards in that particular area at the same time. 右の方の検索のボックスでは
見たい町の地名、市町村名を入力することで、その市町村が作っているハザードマップを見ることができます。On the right side, again in the search box, you indicate the location of a particular municipality, and then you will be able to see the particular hazard map for that municipality. 基本的に市町村のハザードマップは災害ごとに別々にマップが作られてますので、比較をすることによってより防災意識が高まるという仕組みになっています。And basically, in the hazard maps made by the towns would show different hazards and the different maps. So it is a way to compare and also to increase disaster awareness among those who access these sites. 実際に重ねるハザードマップの使用状況ですけども、ヒストグラムで災害を選んで、それぞれ個別にリスクを表示したり、すべてを押して、すべてのリスクを表示したりするということができます。So this shows you what I mentioned earlier, that you can select the disaster type, and then, of course, the location has already been identified. So you can see at the separate hazard maps for flooding, inundation, for tsunami, as well as for landslide. And by clicking all, you can overlap these three maps to see the various hazards that are predicted for each particular area. 市町村の作成するハザードマップには、これは避難所のマークなんですが、今、カーソルで、この人が、これ過去にアメリカの大学生に講義したときに、落とし穴に見えるとか言われたんですけど、これ、避難所のマークです。避難所の場所とか、浸水エリア等々が表示されていますが、重ねるマップと比較して見ることによって、避難するべき理由、あるいは動機づけに役立つように作られています。Okay. And for the hazard maps that are used or created by the LGUs, it appears this way. This is not a runner. These are the areas marked with the running person are the evacuation areas. So each location is indicated using this, the pictograph of a man or a person running. 特に配慮してますのは、これは大阪市内のハザードマップですけども、浸水エリアからはみ出た、全く着色がされないようなエリアも当然あります。Okay, this shows you a particular, I think it's a flood hazard map for Osaka City this one, Osaka. And as you can see, there is an area that is colored. But then there are also areas that are outside of the predicted flooded area. ハザードマップ自身はシミュレーションの結果をベースにしてますので、こういったエリアが 100% 災害から安全かというと、当然洪水の発生形態で流木や土砂が一緒に流れ出て、構造物を破壊していくというようなことで、実際の災害では水に浸かる恐れもあるというリスクは当然あります。What is emphasized here is that because the hazard maps are created using simulations, just because a particular area is not colored and indicated as a possible flooded area, does not mean that it is 100% safe from flooding. Because in certain instances, depending on the flow of the water, as well as certain items like logs or other things that will flow with the rushing water, it is possible that there will be other damages that may happen, even if the particular area is not in the colored flooded area. ということで、注意書きで、色が塗ってないからといって、
水害リスクがないと、安全であるというふうに住民の方々が勘違いすることがないように配慮をしています。And so what we do is we put a note there that says that there is to warn the residents of the areas that are not colored, that it does not mean that there is no risk of flooding or that it is safe. We make that a point, we make that a particular point when we show the contents of the hazard map. この例では違いますけれども、例えば津波のハザードマップを見たときは、西側が海ですから、着色されている部分と無色の部分の境目というのが出てきます。そういった場所には無色の部分に矢印を書くことによって、シミュレーションでは浸水地域はここまでとなっているけども、さらに内陸部にも押し寄せるリスクはあるので、安全を考えて避難をするようにという呼びかけも合わせて行っているのも同じ理由です。So, for example, in our tsunami hazard maps, of course, as mentioned, the bay, the sea is on the west side, and so we would have a colored area on the western area. But then there would be a certain indication, an arrow in those areas that are not colored to say that this is based on simulation, but under certain circumstances, even this area might be affected. And so it is recommended that you evacuate even in this situation for your own safety. このようなことをしている目的というのは、自然災害リスク情報を事前に知っているか、平時に知っているか、あるいは知らないかで、災害が起こったときに命が助かるか、あるいは失ってしまうかというのを左右するからです。So the main objective in doing all of this is that it is based on the understanding that there's a great difference between someone who knows beforehand what the natural disaster risks are or those who do not, because it is the key to being able to save lives. It's the key that determines whether you will be able to overcome and live through the disaster or not. ですから災害が発生しない平時から普段から自然の災害リスクを意識するという習慣や環境を作るということに心がけていただきたいと思います。And so, because normally we do not really think of disasters when it is not happening. But what we are trying to promote is the idea that even in our daily lives, we must keep in mind and understand that disasters can occur. And that is why we are doing all of these efforts to inform everyone. そのような取り組みを紹介するために昨日説明しました寝屋川流域でどのような取り組みを中心にしているかを例に説明したいと思います。Having explained all of this, now we go back to to the portion that I mentioned in a previous session about the Nea River, Neyagawa water system. まず、2015年にすべての市町村がハザードマップを作ったというような実績があるんですが、その後どういった変化が求められ行ったかというのを中心に説明していきたいと思います。As mentioned previously, in 2015, the law designated the local government units to make hazard maps. And what I'm going to explain now is what are the changes that have happened. How was it? 一つの大きな特色は、先生どうぞ。一つの大きな特色は、ここ4、5年の
雨というのが想定を超える今まで経験したことのないような大雨という記録が毎年のように更新されてきたというような状況が背景にあります。One characteristic that we have observed is that in the past 4 to 5 years, we have been experiencing greater rainfall to the extent that has not been previously experienced almost every year. 現行のハード整備の計画というのは、初めに説明しましたように、1957年に発生した大雨が再来したときに氾濫が起こらないような構造物を作っていくというものです。As previously mentioned also, the worst rainfall that has been experienced was in 1957. And since then, we have prepared the infrastructure, the hardware. We plan for the hardware that will deal with that level of rain volume. その目標に達成するためのハードウェアの整備自身、まだ30年以上かかるような仕事ですから、それを超える雨が降ったからといって、急に、ハードウェアの整備を増やすというのは物理的には困難です。Of course, towards that objective, we have been enhancing and improving the hardware. But as I mentioned previously, it still will take 30 years to complete this. So just because something that is more serious has happened does not mean that it would be immediately possible to deal with that through hardware also. It is extremely difficult. そこで、科学的に考えられる最大規模の雨が降った場合にどれだけの地域が浸水するかという浸水想定図というのを作成して、それをもとにハザードマップを作ってもらうというような方法ができてきました。So what we've done is to, on a scientific basis, provide some simulation of what will happen when a very large the rain disaster will happen, and predict the areas that will be flooded, and correspondingly create the hazard maps based on that understanding. 高潮についても過去に最大の被害を及ぼした台風が日本の国の中で最悪の状況でコースで接近したというようなことを加味してハザードマップが作られていましたが、コンピューターの発達により非常に細かいコース取りで最大規模の高潮を予測して、それに基づいた地図を作るというようなも合わせて改正されております。As far as storm surges are concerned, of course, we take into account the strongest typhoon that has been experienced in Japan, or the worst experience that was experienced when a large typhoon or a huge typhoon would come close or cross Japan. And the hazard maps are based on that, as well as on computer simulations. Because of the improvements in computer simulation technology, we are now able to come up with a more detailed prediction, as well as a detailed prediction as to the possible hazards that can happen in an area when a storm surge occurs. 合わせて、処理能力を超えた短時間の局地的な降雨による内水被害ですね。川に放流できなかった水が街中にあふれるというようなことも加味して、修正がなされています。There have also been revisions done to deal with short-term but high-volume rains that the river system is not able to deal with, and therefore it will go into the cities and flood those areas. それぞれの課題でどういう変化があったかというのを右の方に示していますが、現行のハザードマップでは一番上の箱ですが、
このエリアが浸水すると、左の地図の今カーソルで示している地図が浸水エリアでしたが、そう想定される最大規模の雨が降った場合は、右のように浸水エリアが拡大してしまうというようなことが把握できるようになりました。Okay, so one of those changes as shown in the areas with the maps on top. The current estimated flooding area, inundation area is as shown on the left side, but with the understanding that the largest possible flood will happen, we have revised that map to the one that is on its right. その他、高潮や内水氾濫のリスクから、十分安全な避難ができるように、下水道や海岸の水位を把握して浸水被害の危険をあらかじめ周知するというようなシステムが今構築されました。Okay. And then aside from that, in the case of strong storm surge, as well as in the flooding of the city areas, internal areas, of course, aside from making sure, in order to make sure that evacuation would be smooth and without problems, we have also looked at the sewers, as well as the coastline, and define and refine the flooding dangers that can happen in these areas. ちょっと字が細かくて見にくいんですが、水防法という、もともとは洪水が発生しないように、対策をするというために何をしたらいいかというのを規定した法律が、実際の災害の発生を原因として、順次改正されてきております。Okay, so what's shown here, it's rather very detailed, and the letters are quite small, but this shows you the Flood Control Act. Initially, it was made as a law in order to avoid flooding, but then with the experience of various disasters, there have been revisions made in this particular law. そのパティキュラーローというのは水防法ということで、一応英語ではflood fighting law というふうに訳してますが、この表示針は左側に改正された年度、次の列にその法律改正の目指す方向性などが、それとその3行目には現地でなされる水防の活動、次の行には気象庁の方が発信する洪水予報法の発表の変遷、それからここのあたりが大事なんですが、次の行には氾濫情報の発信の仕方、それから洪水の防止のために何をしたらいいかというようなことが各法律の変更に伴ってどう変わったかを整理しています。Okay, so initially this was called the, well, if you translate it directly, it's the Flood Fighting Act, as a means to control flooding. The extreme left column shows you the year it was disseminated and enacted, as well as the years that certain parts were revised. The second column shows you the direction, the reason why, the reason why the law is being implemented or revised. What is the government trying to do? And then the third column shows you the activities of the LGUs as far as flood fighting or flood control is concerned. The next column shows you the disseminating of forecasts, especially by the Weather Bureau of Japan, which is called the Meteorological Agency. And the next column is particularly important because it shows how this information about floods will be disseminated. And the last column talks about evacuation and
the prevention of flooding. 法律ができた当初は洪水が発生するのを防ぐために何をすればいいか、あるいは行政としてどのような警報、警告等を発信すればいいかというような内容が中心でした。Initially, when the law was enacted, the thinking was how is flooding to be prevented, and then for the LGUs, the administrations, what kind of information sharing should be implemented. で、大きな変化点としましては、2001年に、個別の市町村だけでリスクを見るのではなくて、流域全体で、河川の氾濫リスクを見て、そのハザードマップを作る努力をしましょうというような努力義務というのが規定されました。The big change came in 2001 when the decision was made that the LGUs dealing with this would not be sufficient. Each local government, it should be looked at as a river system, a river basin system. And then also to guide the local government units in their efforts to share this information. 当時のことを思い出すんですが、ハザードマップの努力義務を市町村の首長にお願いするというのは、合わせてハザードマップによってどの土地が災害に弱いかというのを住民に知らしめるということになることに対する抵抗でした。So when this happened, of course, the hazard map creation the effort should be made by the local governments, and what is probably the equivalent of our barangay captains, so below the city mayor or town mayor. What the effort was really limited to informing people about what areas in the community are, are weak, meaning they're more subject to disasters. 抵抗の一番大きな理由は、災害に弱い場所だというのが世間に公表されてしまうと、その土地の値段が下がったり、資産価値が下がるというような世論が起こったときに、首長として耐えられないというようなものが多かったと記憶しております。So, because of that, the residents were against such efforts, because you can imagine if a certain area is defined as being subject to disasters, naturally the value of that land in that area will go down, and so the assets of the people who live there, the asset value will also go down, and as a natural effect, the barangay, the head of that community, was particularly weak. I mean, he was discouraged from making that definition of which areas are weaker. そのような意見も十分理解できましたが、災害時に安全な時期に避難して命を守る方がさらに重要であるということを時間をかけてゆっくり理解をしていただいて、その結果2005年には法律で、努力義務ではなくて、もう義務としてハザードマップを作るというふうに法律が改正することができました。Of course, that's an understandable reaction, but then more than that, something that is of more value than that is to make sure that people are safely brought from a disaster or a dangerous area into the safety of an evacuation area. And so it took some time, but over time we were able to explain and gain the understanding of residents, such that by 2005, the order to cooperate is now turned into a duty that must be implemented by the LGUs.
このような義務化というのが法律化されたことによって、市町村がハザードマップを作るのが当たり前の時代になりましたので、今回の2015年の法律改正のように、想定される、理論上想定される最大規模の雨が降ったときにどこまでが危ないかというようなこともシミュレーションして世間に公表するような環境が整ったということが言えます。Okay, and with this law turning the making of these hazard maps as a duty, it is already quite natural. It has been an accepted fact that LGUs must be creating this hazard map, such that by 2015, when the law was revised once again to make sure that the hazard maps include the predicted maximum rain or maximum inundation, the public had already accepted that fact, and it is no longer controversial in any way. 残念ながらちょっとフィリピンとかバギオ市のハザードマップに対する取り組みの事情を知りませんので、現状に合わせて我々がこのような苦労をしながら、今があるということを参考に、フィリピンの現状に合わせてですね、リスクの発信の仕方というのを工夫していただければと思って、この表を作成した次第です。Okay. Unfortunately, I have no understanding about how hazard maps, the system for hazard maps are in the Philippines or in particular in Baguio. But what I wanted to share is that we first understood the current situation at the time, and then we invested our efforts into making the hazard maps. And so that is the same thing that I hope Baguio and Baguio City will be undertaking. Understand the present situation and make certain efforts and adjustments as you go along. That's the reason why I shared this information today. 今日は中身は解説しませんでしたが、冒頭に資料としては英訳版を配布するということでお約束しましたハザードマップの作成の手引きについてはどういうふうにやれば地図が作れるかというのを分かりやすく説明されておりますので、作れるという環境であればそれを参考にしていただきたいんですが、別途情報発信するために、住民とのコミュニケーションあるいは役所の内部での意思決定に伴う課題というのがこういった流れの中から読み取れると思いますので、ぜひ参考にしていただきたいと思います。I did not go in particular to the manual that I introduced to you at the beginning of today's session, but I hope that you will be able to utilize the hazard map manual that was shared because it shows you the how-to. And so if you're now in a position to create a hazard map, then you can use it as your reference. Of course, certainly it's important that you continue your communication with the residents in order to share the information. And it's also important for the city of Baguio itself to make that decision, that firm decision on making this. So I hope it will be useful in those efforts. そしたら次のセッションでは最新の法律改正に基づいてどのようなシミュレーションあるいはハザードマップの作成を行っていったかというあたりに焦点を当てて、説明したいと思いますので、また10分間の休憩を挟みたいと思います。Okay, we'll be taking a break for 10 minutes, but in the continuation, in the next session, we will show you how the latest revisions in the law have affected the simulations that we've done and how we have shown this in the hazard maps that we have made. So we will see you in 10 minutes. それでは10分後にまたお会いしましょう。Okay, so see you in 10 minutes.
皆さん準備の方はよろしいでしょうか。Okay, can we continue now? Everyone? Baguio, can we continue now? Kindly respond. Yes, sir. We can start now. はい。はい。どうぞお願いします。それではお渡ししているマニュアルと比べて最新のハザードマップの作り方で、大きくどのような点が変わっているかに焦点を絞って、説明をしたいと思います。I would like now to continue and focus on the changes in the making of hazard maps, meaning what is different between what is in your manual and what we particularly do now. 大きくはここに示した3点です。The main difference are, as shown here, there are three main points. 1点目は前提となる降雨というのが計画規模ということで、過去に生じた最大の被害というようなものでしたが、現状では科学的に想定しうる最大規模の降雨でどれだけの浸水が起こるかというシミュレーションを送っています。What we mean by the plan scale is it's compared to what the previous basis, which was the greatest or the biggest in the experience or in history. Now, what we add to that is a simulation done on a scale that is made by us, and then we predict how much flooding will result. 2点目は例えば2階に避難して十分だというような推進であっても、当然停電が起こって飲食物というのの入手が難しくなりますから、その浸水の継続時間がどれだけかというのが今までの深さ以外に公表されることになりました。And the other thing that has been changed is that, of course, in order to achieve effective evacuation, there are certain conditions that must happen. But in the case, for example, of power failure, then it will become more difficult to get food and drinks for the evacuation area. So aside from the depth of the flooding, there is also an assumption as to the duration, how long it will happen. 従前では浸水区域とその深さでしたけども、その意味する危険度、リスクですね、家が壊れるのかどうかというのが分かるように表示されるようにも変更になっています。それが3点目です。Okay. And aside from that, you also have the risk. It's not just the depth of the flooding, but it shows you the risk to the residents and the houses that are there. For example, will the house be destroyed by such flooding? And this information is also additionally indicated. 数字で表しますと、従前はリスク図を作るときに10年に一度、30年に一度、100年に一度、あるいは200年に一度、川の規模によりますけども、の発生する確率のある洪水に対しての浸水図というのを公表していましたが、今回最大規模、数字で言いますと1000年に一度起こりうるかどうかというような大雨に対しての浸水のエリアも公表することになったということです。And also the frequency of such risks has been also indicated. For example, does it happen once every 10 years, every 30 years, every 100 years, 200 years? And the assumed now is that even up to
1,000 years. The assumption has been done, and the corresponding information and maps have also been prepared. 少し細かく説明を掘り下げますと、浸水の継続時間というのは、水深が50センチ、これは避難するときに、地面の地表の穴とかマンホールとか側溝が見えない状況で、外を出歩くのが危ないという深さですが、それがどれだけ続くのかというのを表示するように変更になっています。Going into more details, as far as flooding duration is concerned, for example, if you have flooding at the level of 0.5 meter, 50 centimeters, in the case of evacuation, of course, because of the level of the water, there might be holes, there might be manholes, there might be other obstacles that cannot be seen. And that is, of course, a danger. And so it's also important to put in the duration. How long will this level of flooding continue? 合わせて、浸水の深さということだけは共通していても、例えば川の堤防の真横とか崩れやすい崖の近くというのは洪水の勢いのある水で構造物や家が破壊されるというエネルギーを持った危険な場所ですから、そういった危ない地域も表示するというふうに変更になっております。Okay, so it's not only that, there are also other conditions. In the case of flooding, for example, if your house is right beside the river or the levee, or if you are in an area that's subject to landslide, for example, then certainly there is danger there, not just from flooding, but also danger to the structures and the houses that might be damaged under such conditions. So the said information is also included in the hazard maps. 少し細かいですけども、現在のこれまでのハザードマップと、今回の変更によって新しく更新されたハザードマップの変更点を示している表です。This is a detailed presentation of what used to be the original hazard map and the revisions that have been made because of changes in the regulations. 代表的なものを紹介しますが、まず2行目の想定概力、どれだけの雨を対象にするかという点をご覧ください。Okay. To illustrate, I'd like you to go to the second line, which shows the estimated external force, which means the volume of rainfall. でこれまでは1957年に起こった雨が最大規模であったということで、具体的には1時間に約63ミリの雨が24時間1日で311ミリ降ったときにどれだけ浸水するかというのが浸水想定図でシミュレーションされておりましたが、今回は右の方にありますようにそれに加えて想定しうる最大の1000年に一度の確率で発生する雨というのが対象になっております。Okay, so as far as that's concerned, instead of the 1957 rain where it was 1 hour, it happened 63 millimeters of rainfall per hour over a 24-hour period. That has been revised to the right side, where it shows you the maximum possible rainfall. And this is something that happens once every 1,000 years. 24時間の降雨量で比較すると、ほぼ倍規模の雨が計算上想定されます。Okay, so if you compute that, that assumes double the existing record historical rainfall if you look at it on a 24-hour basis. それと不動産の企業を通じて住宅の売買時に浸水地域というのを説明するというのが義務化されていますので、
それで説明しやすいように、次の行ですけども、これまではシミュレーションで230メートルメッシュで計算したデータを25メーターメッシュで表示できるように計算をしております。Okay. Together with requiring, became a duty for real estate transactions that the buyer must be informed about the likelihood of flooding in the area. And the revision made was instead of a 230-meter mesh, meaning the size that is covered, it becomes more detailed, like 25-meter mesh for flooding simulation. もう一点の大きな特色は下から3行目です。The other big revision is the third from the bottom. 堤防が破堤したときにどれだけ浸水するかの最大値を重ね合わせるという手法は変わっていません。Okay, so there is no change in the rule that the maximum flooding be predicted based on embankment breach. ところが寝屋川流域の場合はこの前説明しましたように非常に市街地や工場が密集していますので、通常の土の三角形の堤防を作ることができなくて、垂直の杭を連続して打ったというような場所になっております。特殊堤と呼んでおります。So as mentioned earlier, the Nea River Basin has been become very urbanized, and so there's great likelihood of flooding in the internal areas. クイと言いますのはパイルのことということなんですか？はい。スティールパイルですね。はい。There is a need. Normally, you would have a triangular shaped pile or basis for the embankments, but in the case of Neagawa, because it has become very densely populated, they're now limited to driving in straight, the piles. そのような構造物は土で作った堤防と比べて非常に強固なものなので、これまでのハザードマップではそういった場所が壊れるというような前提は置いておりませんが、今回はあくまで最悪の場合をつかむということで、一定の水位に対した場合は構造物の構造にかかわらず破堤するというようなシミュレーションをしております。So because it's made of metal, the structure itself is rather strong compared to an all soil or clay levee or embankment. So until this time, these areas have not been, it has been presumed that these areas will not be damaged. No? That was the assumption before. But then now, considering a worst case scenario, even such structures are also presumed that it is presumed that even such strong structures can be destroyed. And so we make that presumption and then do the prediction and simulation accordingly. あと1点大きな特色は下の2行目と1行目です。And then the other characteristic parts of these revisions are the last two lines. これは新たに浸水の継続時間をシミュレーションするという示すというようなことになりましたので、ポンプの排水能力や他の水をためる施設の能力を条件に入れてシミュレーションするというふうに変更がなされています。As mentioned earlier, because the duration of the flooding is also considered, when you look at the drainage facilities, the pumps, and the other facilities, you also now take into consideration the capacity of the pumps as well as the capacity of the other containment reservoirs and other facilities for flood control in making the hazard map.
想定される最大規模の降雨というのをどのように計算したのかを簡単に説明いたします。I'll give you an simple explanation of how we computed for the assumed, the largest scale rainfall. これまでは過去に起こった実績が元でしたけども、将来起こりうるリスクということですので、地形的に非常に似通っている地域を、日本全国を15カ所の地域に分割して、それごとにシミュレーションを行っております。Previously, it was only the experience past disaster that was considered, but now, because we are computing for future risk, what we have done is compute the risks in 15 defined locations all over Japan. ということで、その大阪の含まれる15の地域の一つの近隣の河川の降雨すべてを対象とする河川で同じように起こったというような状況を考えてシミュレーションを行っています。So in the case of Osaka, particular to its region, we have considered all of the river systems and made certain assumptions if a certain incident will happen. 具体的には15の地域、それぞれの地域の中で過去に降った観測された最大降雨量を全域に降ったというふうに適用しております。Okay, so in this particular case, in the 15 designated areas, the maximum experienced rainfall volume was computed for. すみません、この最大降雨量はそれぞれの地域で異なるわけなんですけれども。大阪のシミュレーションするときは、過去は大阪だけの最大の降雨量を対象としてたんですが、今は15地域全体を見回したときに、そこで記録された最大の降雨量が対象になっています。わかりました。So, when we say that the maximum rainfall, previously it was just the experience of each area. Now, what was the worst experience in these 15 regions is assumed as the worst for all regions. 具体的には右のグラフのように、地域ごとの最大雨量の崩落線というのを定めまして、寝屋川の水系でも過去の実績の倍の雨が降ったということが心配されるということで計算がなされています。Okay, so as you can see on the right side, it's the individual it's computed. 面積と降雨量の相関図です。相関グラフですね。It's a graph that shows you the area and then the volume of rainfall. No? Volume of rainfall is the vertical, the horizontal is the area. And then for the Nea River system, the worst is assumed and then これが2倍。最高のこれまでの最高の2倍という結果になっています。And so by that computation, as a result, we are able to get to a figure which is double of the maximum that has been experienced in the Nea River system. グラフ自身は確率分布等を使って計算されたものですが、細かい説明になりますので、ここでは省略させていただきます。It's rather complicated how those particular graph numbers are done. So for the sake of, because of the lack of time, we will not go into that detailed explanation. 24時間の降雨がほぼ倍になったということで、それをどういうふうに配分したかというのが下のグラフです。Okay, so this graph now shows you what is the sharing. This maximum 24-hour volume of rain is
濃い青で示していますのが、1957年の豪雨の実績です、記録です。The dark blue portion of the lower parts of each bar shows the actual rain that occurred in 1957. それで、トータルで1日24時間で311ミリ降っているというのが、この時点での過去の実績ですが、So the actual experience was 311.2 millimeter per 24 hours. 日本を15区域に分けた近畿エリア全体のリスクを加味して、24時間で683ミリの雨が降る可能性があるというのが前のグラフから把握できましたので、過去の実績通りの時間帯、比例配分して同じ時間帯にそれだけの雨が降ったときに、考えられるヒエログラフを示しております。Okay. So based on the actual, then we were able to compute, as shown in the previous graph, that the volume is 683 over a 4-hour period. Then the hourly volume was divided, and it is shown in this present graph on an hourly basis. This is the volume of rain that will fall. 概力としての降雨量、雨の量が増えましたので、当然、水深の、浸水するエリアだけでなく、水深も深くなった地域が結果として出てまいります。Of course, because the assumed volume has increased, of rain has increased, the affected or the predicted areas to be affected by flooding also became bigger, wider, and then the assumed depth also became greater. その結果を受けて、これまで2回以上が浸水するというところで止まっていた分類を、中小マンションを考えて4階まで、3階の避難でも不十分である4階まで浸水する区域、あるいは平均的なマンションの高さである7階でも浸水する地域というのが分かるように、6段階で色を変えて表示するように変えております。Okay. And so we have here showing the maximum scale of flood depth, no? And of course, on average, there are areas that were inundated twice as well as 4 times. So what we have done is a 6-level standard of inundation height, and it would affect even condominiums of 10 floors. ハザードマップ自身は各市町村で、作るものですが、全国どのハザードマップを見ても共通に理解できるように、色分けの色というのは全国共通の色を使うということで、この分類での色分けの地図が今作られています。Of course, as mentioned, the hazard maps for particular areas are done by the local government units concerned. But then, on a national level, we should be able to read these maps in the same manner. And so it has been established that certain colors will be used across all LGUs. So if you look at any hazard map from many different areas, they'll be using the same 6 colors that are indicated here. 1000年一の確率の最大の規模がこのマップですが、これまでの計算に基づく過去に起こった最大規模の降雨の浸水マップはこれでしてエリアが小さくなっているというのがご覧いただけるかと思います。Okay, so of course we also include the 1 in every 1,000 years incidents, but for これが、これまでの、過去に、1957年に起こった大きな雨が降った場合の現状の施設整備で、防ぎきれない洪水の量というエリアです。
So what this shows you is what will happen if our maximum experience in 1957 would happen again. What kind of flooding will happen if that rainfall is going to happen again? この表示が現状では最大限これだけのリスクがあるというふうに拡大したということです。All we've done is to maximize on a planned scale what will happen if that incident recurs. 避難をする必要があるかどうかという判断の基礎情報となる浸水継続時間をどのように求めて表示しているかがこの図です。Now, this map shows you the estimated duration of flooding, which will be something that will be utilized on the need for evacuation. 左の下のグラフにありますように、当然水位というのは変わりますが、50センチを超える時間が、たとえ一定期間水位が低くなっても、再度高くなるようであれば、そのトータルの時間を継続時間として示しております。On the left side, that graph shows you on a computation, for example, for a 0.5 meter flood. Of course, it's possible that after it reaches half meter or goes beyond half meter, it might go down and then subsequently go up again. The time is computed from the time that it reaches the 0.5 meter until it has subsided, not the particular time where it actually did, but until it is supposed to go down and not recur. 洪水時に避難が難しくなる深さが50センチというのが実験等で把握できておりますので、水平に避難するというのの決断を促すというのがこういった情報発信の目的になっております。The reason for this computation of duration time is to allow the responsible institutions and LGUs to decide on evacuation, because we have computed on a scientific basis that evacuation is difficult when the water reaches a 0.5 meter level. So this computation is part of assisting in that decision-making process. こういった計算をどういうふうにしているかというのがこのモデル図ですけども、基本的に寝屋川流域の場合は川より地面が低いですから下水道のポンプによって排水する能力を加味して各地域の浸水深が50センチを上回る時間帯を把握してそれが下回る時間帯というのを公表しているというやり方をとっております。So, based on the computation for the duration of that computation, basically on the Nea River basin, that entire system, the land is usually lower than the level of water. And so what's basically happening is that the overflow is taken care of by sewer pumps that bring back that excess water to the river. And so you compute on that basis. 計算結果は左の地図の通りで、各市町村別にどれだけの面積、時間、浸水が続くのかというのを右のテーブル表で表示しております。Okay, so after having made these computations, this is the result for Osaka, and the particular LGUs are indicated here together with the estimated duration of inundation in number of hours. 同じ水深でも家屋が倒壊する危険があるという場所がどういう場所かというのをここに図示しております。And then this shows you the areas that would have risk of houses collapsing, structures collapsing. So the map also indicates this information. 上の図は洪水発生時に堤防が破壊された場合にそのすぐ背後にある家については洪水の大きな力で破壊をされる危険性が高いですので
そういったエリアが一つ。Okay, so one such area identified is areas where the embankment or the levee will be destroyed. The houses closest will feel the full force of the water as it comes in, and there is, of course, the danger of being washed away or being destroyed. このように水があふれるエリアだけではなく、流れの速い洪水、水流で、河川の堤防の全面が削られて、崩れてしまう家の地域も合わせて計算して表示することにしております。So it is not only these areas that might be affected by the collapse. There are also areas near the river where the river water flow is very fast, and so the water flow and the flood would erode the river banks. So those areas are similarly identified and indicated. それぞれこれまでと新しく明示することになったもののうちの先ほどの上の方ですね、氾濫によって堤防からあふれた洪水によって破壊される危険がある場所の表示というのが左の地図になっています。Okay, so this shows you what we have done and the new items that are being included, but the map on the left side shows you their areas where the embankments or levees are destroyed and can also destroy the houses in nearby. 堤防の川側の土砂が浸食されて、堤防が破壊されるというのは、寝屋川流域の中ではほぼ全域にわたって、特殊堤と先ほど申し上げました鋼鉄製のパイルで堤防が作られておりますので、この河川の川の岸の浸食は対象外としております。However, in the Nea River Basin, there has been special areas that have been identified, where, as mentioned earlier, we use metal piles. So it's the levees or embankments there are fortified by metal piles. その杭のあるところがして杭のあるところは杭の全面の土が削られるという心配はありませんので、そういったメカニズムでの破壊は起こらないということで、右の地図では危ない区域というのが表示されておりません。So for those particular areas where we have used metal piles to reinforce the embankments, then we call it the special embankment sections. Then we do not treat them as particularly at risk. ちょっと見にくいですけど、左のエリアの水位が一定上がって、堤防を越えた水が家々を破壊するというのは、こういった赤の線で区切られて表示されております。So it's rather small, but this area that actually forms a rectangle in red dots, that's an area where it is foreseen that the water will go above the level of the embankment and flood that enclosed area. 次の図は、これはこれまでの1957年の降雨が再来したときに起こりうる浸水エリアが左の地図で、考えうる最大のその倍の雨が降った場合に想定される浸水エリアが右の図で示されております。Okay, so this is showing the one on the left is the one that's based on the record inundation that happened in 1957. The one on the right now shows you the estimates that have been revised, especially on that maximum scale of something that happens once every
1,000 years. 大きな特色としては、特殊堤も一定の水位になれば氾濫を起こすという条件にしておりますので、このエリアですね、中央の丸で含んだエリアの浸水域が非常に大きく拡大するというのが特徴で見られます。One special characteristic that you can see, well, even on the left side, it's already indicated as of risk, but then this particular area in almost the middle of the graph on the right shows that there is increased inundation due to various changes and then and other factors. So this is the characteristic of this right side map. 基本的に雨が増えるんですから、浸水に注意するエリアというのが増えていますが、例外はこの左下の地域です。Okay, so most areas would be flooded, of course, when there is a great rainfall, but the ellipse at the very bottom is the exception. 下水道のポンプの運転のルールを変更する検討を行われた結果、このエリアでは十分な排水がなされるということで、左下のこの丸の部分の浸水の領域は減少をしております。Okay, so as noted there, flooding was reduced by taking into consideration the rules for adjusting the sewer pump operations. このように想定される最大規模の降雨が発生した時のシミュレーションを行って情報を発信するというのは、近年の想定を超える降雨が続いているという状況の中で、十分逃げるというような対応が、避難するという対応が住民の間で浸透することを目的としております。Okay, so this entire thing of making these computations based on a maximum simulation is really aimed at making sure that the information is shared with the residents so that they will have sufficient time to evacuate when such an incident would occur. 合わせて、こういった被害の過去に起こった被害の状況ですね。内水被害であれば、マンホールを飛び出すような噴水のような氾濫が起こるというようなことで、これを見てパニックにならないように、かつ避難は十分にするようにというような啓発に使っております。The pictures I'm showing you are flooding damages that have happened recently in the area, like for example in the residential areas or inside the city. In the internal areas, there show you pictures of flooding and the flooding that's being so intense that manhole covers are brought up by the force of the water. We are sharing this with residents to show them that even if this should happen, that they should not panic and to make sure that there is always sufficient time for evacuation. 合わせて、これまで作った治水緑地等で、水をわざと氾濫させて町を守っているというような取り組みも、発信をしております。We also share this information that we have areas for flood control, and so that if there should be flooding, we're able to bring the excess water to certain areas and reduce the cases of flooding to occur. 地下河川を整備して、水をためるということで、同じ雨でも過去より浸水被害が減っているというような行政の取り組みも合わせて発信はしております。We are also sharing information to compare that even when the same volume of rainfall happens, there is a difference in the flooding situation. So this information and photographs are likewise shared for the information of our residents. これまでと違う、これまでと現在の差を別の角度から整理したものですけども、
繰り返しになりますので、説明は省略はさせていただきます。また、後ほど配布する資料で、確認をいただいたらと思います。あと、シミュレーションの手法で、前回も簡単に触れましたけども、浸水時を作るときの波形の考え方ですけども、を説明します。So there are more of the differences that I have shown, and that information will be made available to you for your reference. But for now, what I will do briefly is to explain the simulation that was done for flooding. 波形する箇所というのは、それぞれ独立して可能性が高い場所というのをピックアップします。Okay, as far as the possible breach point, of course, they are independent existing, but we look at the probability and we pick up those areas that are most likely to be breached. このように3つの候補地があるとすると、それぞれが単独に波形した場合の浸水エリアをシミュレーションで算出します。Okay, so having identified them, we will now compute for the estimated flooding that will happen at each breach point. So individually, if they are breached, this is what will happen, 1, 2, and 3. で、各地点の最大の浸水深を連続して書いたものをハザードマップとして完成させます。Okay, and then the hazard map is completed when you put together the maximum assumed flooding that will happen when これが3点とも3点とも同時に波形したというんではなくて、1点ずつ波形したときに考えられる浸水エリアの最大の深さというのを全部取り出して地図にしたものがハザードマップになっております。So this hazard map, does not say that each A, B, C point will break, but it just shows you the maximum flooding that can happen in that area should a breach occur. 最小公倍数みたいなもんですね。So it's like minimum 最小LGM。まあいいです、いいです。最大限の数字を拾ったものです。So it's like the least common number. 次は25メーターメッシュでの算出の仕方ですが、This shows the mesh I was talking earlier, a 25-meter mesh. 計算自身は25メーターのメッシュで、浸水深の値を計算してシミュレーションで出しております。The computation is done based on 25 meters and to show the maximum, to show the inundation depth. その25メーターメッシュで出てきた結果を地形図に重ねまして、5メーターごとの標高の高さを足し引きすることで、より正確な浸水高さ、その地点における浸水高さを算出して、浸水マップに反映をしております。Okay, so you already have the 25-meter map computation, but then the elevation at each area is not necessarily the same. So you divide it into 5-meter segments, look for the actual elevation of that area, and subtract it from the maximum assumed inundation height. これは不動産取引の時に、今公表が義務付けられているその土地が最悪の場合にどれだけの浸水のリスクがあるかというのに答えるためです。Okay. This is actually related to what I mentioned earlier, the duty of the realtor to inform buyers of land and other real estate to show and explain the risk of flooding. So what this
shows is the maximum flooding that can happen in that area. So it's an indication of risk. あとは継続時間ですけども、色分けについては、先ほど説明したように6段階表示に深さを6段階表示にまず変えております。Okay, so as far as the depth is concerned, as shown earlier, the inundation depth is defined into 6 levels that are shown in different colors. 今回新しく表示することになった洪水の浸水の継続時間ですけども、それについては簡単に以下の2点で対応しております。Okay, so what is new here now is to show the flooding duration. 1点目は浸水のシミュレーションに流域内の下水道計画、その排水区域や排水先、排水能力を反映した形でシミュレーションをしております。Okay. There are 2 main differences. One is that in the simulation of flooding, we also take into account the sewer system, including the areas that are covered, the capacity for pumping, as well as the areas where the discharge will be made. これらの施設が50センチ以上の浸水深がある時間帯に、河川水低下時に排水するということを加味して浸水継続時間というのが出てくるという仕組みになっています。So in those areas where we presume there will be a 50 centimeter flooding, we take into account the time that these pumps and facilities are going to discharge water and show that result in our computation. あとは堤防が破堤したときに危険なエリアということで、地図上で河川区域に近いところ等をピックアップして、そこに破堤リスクが高いところというのを実施するという形で対応をしております。Okay, and we also identify, as mentioned earlier, those areas where there's risk of house collapse due to various reasons, and this information is also shown in the hazard map. こういうようなものを加味すると、一番左がこれまで公表された浸水想定図ですけども、地盤高を考えて真ん中のような形に変化しております。Okay, so the first 2 maps on the left and at the center shows you the currently published one, as well as the new hazard map that shows the ground height. この図示の変化というのの原因になった地盤高の高低差というのみをピックアップして、表示したのが一番右端の地図です。Okay, and the result showing the ground height, picking up the ground height, is the third map in the slide. 現在の日本の社会の状況では、これだけの情報の発信が求められるのがルール化しておりますけども、これはまたフィリピンで検討されるとき、バギオ市さんで検討されるときは、そこまで細かくやる必要があるかないかというのを現状に合わせて考えていただいて、対応必要であれば参考にしていただければと思います。So in the case of Japan, in Japanese society now, this kind of information, the need to supply this information has become more of a rule. Now, as far as the Philippines and Baguio are concerned, it is up to you to consider the current conditions and decide if you need to go into this detail. Should you go into that, of course, we hope that this will be a useful reference tool. ということで、これまでのハザードマップの作り方から、最新の考え方の変化点を説明いたしましたけども、これまでのところで質問等があればしていただければと思います。
Okay, so up until this time, we have moved from the how-to in making the hazard maps, and then as well as the changes and revisions, as well as the change in thinking as far as hazard map is concerned. Should there be any question at this time, we would welcome your questions. I see someone raising hand. Hello, yes, good morning. Hey. Hello, can you hear me, sir? Ma'am? 皆さん聞こえますでしょうか？はい、聞こえます。はい、Yes. I just would like to ask, what kind of application are you using in making your hazard maps? ハザードマップを作成するにあたってどのようなアップを使っていらっしゃいますでしょうか？これは各市町村がコンサルタント等に委託をして、そこで話し合って決めてますので、共通したアプリというのはないんですけども、考え方というのは先ほど説明したような考え方が反映されるようにという条件のもとで自由にされております。So what happens is usually the municipalities, they actually inquiry and then also discuss together with the consultants. So it's actually up to the each municipalities what kind of apps they use. But then there's a common standards among the apps, what kind of like standards they have to include like that. But there's no specific one single app that they use. Did I Thank you answer very your much. question clearly? Yes, ma'am. Thank you, sir, Professor. Thank you. 山本さん、ありがとうございました。いえ、どういたしまして。My pleasure. Any other clarifications or questions or any comments from participants? Or everyone clear with the how to come up with the flood hazard map? Or everyone hungry already because lunchtime? 私の方で一つだけ質問があるんですけど、バギオ市さんではハザードマップってもう作られてるんですか？ Then on my part, I actually have a question to you, especially to the Baguio side. Do you guys currently have the flood hazard map that you have? Yes, we actually have a flood map, but we call that, it's not yet that perfect. We're still having improvements on it. I see. 一応、現状でですね、バギオ市内で、洪水マップと称するものは、使用しているんですが、これはまだ改善が、必要になっておりますので、完成はしておりません。ということは公表はされてないということですか？ So meaning you guys don't disclose the information publicly? Or you guys share this information publicly? We do have actually a hazard map. Sorry, there's the howling sound. Hello, ma'am. Okay. Yes, now I can hear you clearly. With regards to our flood hazard map, we do have. It's not really totally developed. Meaning the vulnerabilities or those people at risk, properties at risk are really not assessed as of now. No? We're still developing the hazard maps that we have. So on the specific numbers or number of population affected by flooding, it's not really specific. Though we know the area where it is, but to the extent of the flooding, we cannot really give an exact number of those high-risk areas.
Noted. 一応現状でですね、その洪水の、ハザードマップというものはあることはあるんですが、先ほども一人前の方がおっしゃってたように完結はしていないんですね。で例えば、どのくらいの、人口に対してどのくらいの人が、危険がある、区域の方かっていうその特定をする数値っていうものはまだ出来上がっておりません。危険区域というそのエリアを判断すること、そこまでは出来上がってはいるんですけれども、実際に何名というふうに、この日本のような洪水マップのようなものはまだそこまで完成度が高まっておりません。であとは、人、そして土地のリスク、例えばその自然災害が起きたとき、この2つに関してどの辺まで危険度が迫っているのかという、そこまでの精密度もまだ高まっておりません。そういったシミュレーションとかしていくのには非常に時間がかかりますけども、アプリと入手できれば比較的計算自身は簡単なんですが、講義中にも説明しましたように、まずそういったものを世間に公表するのをできればしてほしい、努力義務をしてほしいというような国の発信から実際に義務化というレベルに至るまでに4年や5年の月日がかかっております。それはやっぱり首長さんサイドがですね、先ほども申し上げましたように、公表することによる政治的支持を失うリスク、それの理由は土地代が下がるのをどうしてくれるというようなクレームが出るのを恐れるというようなことですけども、そこはじっくり時間をかけて検討していただきたいと思います。Actually, this would take quite some time. In case of Japan, actually it took 4 to 5 years to make this hazard map system as a mandatory coming from the national government and then all the way to the LGU municipalities. And then also with regards to the complaints coming from the municipalities such as like mayors, for example, or in the Philippines, in case of Philippines, maybe equivalent to barangay captain, that they have to absorb all these complaints that, oh, how come you guys already identified our area as flood risk, inundation risk, and then the value of the land would lower. So those kind of things. So I'm sure it would take some time, but I'm hoping that near future also this would be the mandatory part, even in the Philippines as well. もう一点重要なことは、災害はいつ発生するか分かりませんが、大勢の方が犠牲になるような災害が発生したときには、当然、事前に避難しておればよかったというような後悔の念が世間に浸透すると思います。そういったタイミングというのは、ハザードマップを世の中に公表していくという一つのチャンスとなりますので、合わせて検討の項目に加えていただいたらと思います。And then when especially the high intensity of the natural disaster occurs, then most biggest regret was we should have made the evacuation in advance or earlier to avoid the serious damage. So I'm hoping you can also utilize the hazard map to also save everybody's resident safety in the future. はい。以上です。That's all from my end. Is there any other comments or clarifications or questions from Philippine side? Okay, if there are no more questions, we would like to thank Mr. Yamamoto for today's lecture. And with that, we have come to the end of day 3 of our program. We would like to thank all of you for attending this morning. So for tomorrow, our Zoom platform will again open from 8:30 a.m. for you to log in. The lecture will start at 9 a.m. So once again, thank you very much, and we hope to see you again tomorrow. Bye-bye. ありがとうございました。Thank you all very much for attending. ありがとう。ありがとうございました。Thank you very much, sir. Some Thank you.